Majtuli VC, chini YTF ni, chini mothani leaders, Takhuk Victor, bon babu thwimani hwnwi khanainai. Bini ama. Bai bon ama, tini boni condolence, omono khanainai ang tini miya sang khanao. Hwnkhe phainai chwng tini bono nukhungo 20 kg a chwng chubachu rwkha. Tai Victor ni boni as a brother hai kheno ang tini bono nukhungo bon babu bai bono ama thwimani. Omo tini chwng somobelona janogo, sraddhanjali janogo, tamni hwnmale man is mortal, borok to aswk khe ma thwio. Boni bagwi Ishwar Kaitor bono nangjak khna, boni bagwi tini boni langma choma chokha. Boni bagwi chwng belai kheno khakamo nukhungo. Tai chwng je mansak chini bubagrani dagimung bai chwng tini phai oro chuba phaikha. Choilam Tipra Motha nangwi ja mansak chwng chubai tongo. Mo hai kheno boni future o je nangmani obo jodi porijon, boni porijon jodi phaikha hwnkhe, chwngno jodi consult khaikha hwnkhe, we are ready to help, o family no help khaina bagwi chwng sob somoi no bwskango tongo. Aboni bagwi chwng tini kamini mung khe mo Bastoli 1 number ward, kamini mung khe chwng Chola hwno. Je chini bishes khaina chwng sai mano je chini khoroksa second, third Tiprasa ni bisingo ei je doctor, ei Doctor Mongol Debbarma, jotoni sinio bo khoroksa gynecology doctor. Boni parano omo chini sir Mongol Debbarma, Doctor Mongol Debbarmani. Bo, boni chamber joto sio, ei Lal Bahadur Agartala tongo hwnwi. Omo bongni para, bongni nok gana bo. Chwng tini oro phai sokphaijak. Chini ani logi tongo, o VC ni member tongo, o Amrit tongo. Hwnkhe chini YTF ni district ni vice president, district ni, district ya, block ni vice president Amtoli Golaghati ni, chini takhuk Durjoy tongo, chini leaders Bishu Debbarma tongo, chini leaders Sanjoy Debbarma, tai Amrit, o VC ni borok ayang samung khai tongo, o VC ni joto members, o para ni members, borok Tipra Mothani, borok bai chwng oro thansa khe ek logi tini oro chubachu yaphaikha. Belai hambai.